over here, man. Come. Mi rest. Yeah. Yuh feel happier now. Yuh nuh haffi worry bout nothing. But di grass dem did a grow, and if it did grow more. Yeah. Mongoose a dry out. But yuh see di side deh so? Yeah. No one likkle pocket mi have. Yuh key a shake pon yuh deh, mommy. A nuh mi key. Mi get some key right now. Go look under yuh stone weh yuh normally hide it. Yuh haffi look fi yuh key. Mi nuh have di key. Mi nuh know weh mi do wid it. When yuh pull di door, when yuh pull di door, when yuh lock di door, what part a come straight out deh? Come on, out deh yuh lef it. Backside. I see how mi get sitten rinse, rinse. Come on, man. Yuh still haffi go lock up yuh door when yuh a go. Mek wi go out deh go look fi yuh key. It lock. Wi nah get nothing fi rinse it up. Oh. Come on. A go out deh go see if wi see key. Cut it good. Yuh cut it good? Yeah, man, him cut it nice. Oh. Watch this. Yeah, some man go put up in there. Tell CC fi call di bartender and ask her. Yeah, she inna car. Mi see him already, man. Mi tell him seh mi a come look. But him can cut, di machine can go inna dat thick bush deh. So him just done cut it, yuh know? Yes, and him come late, yuh know. Him nuh come so soon as him a seh, it mi nuh see seh him gone weh. Him cut all outside. Mi see seh him cut outside. So a just di bush waan trim up now. From here so waan trim from here so go straight round to way down so. Side waan trim up deh so. Go down so. Parish council nah do it. Dem seh parish council nah go cut it. No, it's a parish council. Wi nuh want a crocodile live in deh. Nuh want a crocodile live in deh. No crocodile live in deh, man, so. And when wi a chop it, wi haffi look out fi dem, cause wi nuh know if none in deh. No, no, yuh know. Can then yuh find one down deh so, yuh know. Weh, down deh so? Inna di same bush deh too. Dem a chop and run out. Dem a chop and run out? Wah? Woulda soon come tek mi outta di house deh. Red rooster. She seh key nuh out deh. Hmm? She seh key nuh out deh. She seh it nuh out deh. Alright, when yuh come back, weh yuh go? Mi nuh go nowhere. Check yuh waist. Mi waist? Yeah, weh yuh put inna yuh waist? Mi rass. Why yuh know yuh? A one man seh mi tell yuh seh mi check yuh waist. No. One man seh mi tell yuh check yuh waist. Mi a look inna, look here, look here. Yuh put it inna yuh waist. A one man seh mi tell yuh seh fi just check yuh waist. Yes, yuh judge good. Yuh judge good. Yes. Teacher know. Yeah. Over here, all di puppy dem come over. Him a carry puppy dem, di dog a carry. Watch it. Anytime dem come, dem shit. Yuh haffi tek piece a stick and picture di shit and mek fire and burn it out. Anytime dem come, dem shit up. Yuh tek care a yard, yuh know. No, dem shit up. If dis yard ever grow up, yuh start. No, dem shit up over here bad. And I shit pon this one, mi haffi tek spade and clean it up. So, but dem mango yah ripe too, man. Yes. But this one mi nuh get one. Boom, get mango fi di eat. And yuh know seh mi deh, mi nuh fool no mango. Coulda. So one ripe mango underneath deh so. Yeah? See bamboo down deh so, man. Oh. Mind yuh hand go inna dog shit. No, Fergie, di dog dem and di goat dem weh yuh. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Mi tell Yami bout di goat dem. Yami seh, "Di goat dem nuh go over yah." And di goat dem come nyam, bruk down mi gungu, mi haffi tie it up. Bwoy, yeah. Mi seh, Fergie nah tell mi seh, "Look a mi waist. And look how mi a buck fi di key." Lord Jesus. Fergie, mi nuh memba seh mi foot inna mi waist. God, di key deh pon mi. Yuh see it? Yeah. Lord Jesus. I mean, fucking come before dem shit a dem yard come. Mi seh hot mi see Fergie. Dem shit all inna di sand. Mi haffi tek spade. Okay. Anytime dem waan shit, di dog dem dis come. Mek pass all bout. Ooh, yuh good. Yuh good fi jerk it down and ketch it. Yeah, man. Wow, wow. Yes, and trim up though. When yuh get di house pon di rising, yuh trim up. Yeah, yeah, yes. Yuh see ripe one again? Wow, yuh lucky, man. A true Nicole nuh him see dem. Cause Nicole nyam mango while when him come. A two a dem, yuh know. Yeah. African look. Yeah. Di place mi da scrape up. Mi nah scrape up, mi a wait till when down deh so dry. Him a seh fi bun down deh so. Place now wi ketch a fire. Not light that no rubbish. Mi nah. Like man, light it. Yeah? No fire, him a light no rubbish. Mi nah light it. Mi light it 1 year ago and mi seh it nearly bun down. Yuh know, it a spread, yuh know, when it a bun, di breeze a spread, it a go so. Yeah. And call fire brigade and dem seh, "Who light it?" Yuh cyaan tell dem seh yuh light it, yuh know. Yuh haffi tell dem seh yuh nuh know. So how yuh tell dem yuh nuh know? No, one girl tell mi seh mi nuh fi tell dem. Di fat girl weh deh, Mister Carlton, weh mek mat. And him call dem fi mi, cause she have dem number. Okay. Yuh find well mango dem, man. Whoa. Yes. So yuh know yuh cook already? No. So yuh a go cook now? Yes. Weh yuh a go cook? Mi a go cook a cup a rice and tin mackerel. Mi buy some tin mackerel yesterday, yuh know. Tin mackerel. Mi buy tin mackerel, man. Yeah, two tin mackerel. Wow. What is this? Yuh really good. Come woulda buck now and seh, waan go in and cyaan go in. Crack, crack, crack. See mi put down mi phone deh. Yuh know seh a Sunday mi put credit in and it done. It waan more credit and it waan charge, and a yesterday mi full charge. Yuh want different phone? A Lime dat, Lime phone a nuh good phone, mi everybody else. Mi a go do away wid da phone deh, yeah. Yuh want bangers? Yeah, yes. Digicel phone mi want. Digicel phone a good phone? Yeah. No, no. A Digicel mi have.